Hello, my beautiful people from Untouchable Mama. Thank you for watching our YouTube channel. Please do not forget to subscribe and press the notification button. Thank you. One love. Bye bye. Just a quick message or a quick video, you understand? Because when you know when somebody dey try to prove say dem too know or dem sabi pass everybody, or wetin person dey do na dem be lawyer or dem be judge, you understand? You go let dem know say dem no know anything. So please, guys, kindly help me to share this video. Share this video to that woman that call herself Princess Ivie, Princess Ivie something something. I don't know her before. She does not know me. But this woman don do video, about three video, because of me. This woman don insult my enemy. Meanwhile, I no do this woman anything. God bear me witness. I never talk to this woman once. If you new come out as a new live video presenter, no be me you want to climb. I no use people wey I come meet for this social media take climb. Why you want use me take climb? If you want use me take climb, talk about me in a genuine way. Not talk about me in a, not gonna insult my personality. I don't take that from anybody. Because some of these things wey many of una dey do, I just dey look am say because of Dion Osagie, my brother, wey be say I dey follow up, me no come be say he na man of peace, me na I come dey do saga, I come dey insult one another. That's why I dey calm down. If not, madam, see, if I follow you do saga, saga na my own food, food wey me dey chop, na be saga. Okay, now, since when I say, okay, I want to throw all those stupid characters, all those saga characters, even though I don't even get viewers, no problem. But so I just want make my mind just reach ground. Me no be say I come dey sleep, I come dey reason say I don insult this person for live video, I don curse this person for live video. My mind don come reach ground. I just throw all those, but una wan drag me come back. Una wan drag me from the hole wey I hide come back. Mostly this Princess Ivie or whatever she called her name. I never knew you before. You don't know me. But you have been doing video to insult my personality. Why? What have I done to you, madam? They tell you say na for Facebook, na dey for live video as a presenter, as a female presenter, say na live video, na you for get husband. If you are frustrated, or if me don frustrate you, no come put your frustration for my body. Anytime I come out, I talk good of Dion Osagie. This woman go come out, e go dey insult my enemy. E go dey insult, e go dey insult my personality. I believe say maybe you no go see person wey go fit match you bumper to bumper. I dey feel say you no go see person wey go fit match you bumper to bumper. You see Avielele now. Avielele, she's ready for you. She's ready to match you bumper to bumper. She go give am to you bumper to bumper. Because you go say, you wey be guy, you come dey follow woman dey do saga. Why you go dey follow woman dey do saga? See, let me tell you, madam, or whatever they call you. Let me play this video. I have about three video wey she don do for me wey Aproko don carry. Me I search for them. Me I search for them. They can just hold on, guys. No be say we still too get, but the little we that I didn't invite any person, you know. This one na one. Na Aproko carry am. Thank you, darling. Thank you. Thank you very much, Bridget. Thank you. I really appreciate. So, thank you, guys. Today is Sunday, which we all know. So, this guy, for God's sake, na say he come out last week. Come dey talk, dey talk. I come dey look am, you know. No be John Osagie, the one dey call Collins, you know. So this message, I wan advise Collins. You know say Una hear na. He say this God sent, he say this guy wey dey God Sent Foundation, no be John Osagie Collins. She wan advise me. If you wan advise me, you get my phone number. My phone number is public. You say you dey watch me that very day when I dey do video, but you come come out based on say you want me to get viewers, or you want me to get popularity, or this, that, that. You come come out say you want do video for me. This is not the first one. I first see the first video wey you do. You dey insult enemy, say that big for nothing, that mumu boy wey dey follow John Osagie. Now dey talk, yeah, John Osagie do wrong wey take knack share for Blessing. That boy come out, he come dey defend John Osagie. I quiet. I quiet. No be say I dey fear, but I just say make I respect myself. Maybe this woman, she need viewers, or she need popularity, or she wan just come, make she just stay climb, no problem. Make she go. She come out again, she do another video on me. She come out again. This is the third one wey I dey see for Aproko world today now. She come out again on me. Madam, wetin I do you? You mean way? Princess Ivy or whatever they call your name. Wetin I do you now? You know me one on one. I know you before. Why is it that some of you are so desperate to get viewers, to get followers? Eh? Why? I saw you dey do my things. If nobody talk to Dion Osagie, e no dey concern me, concern any of una. I no know you before, you don't know me. I just want to focus on my life and get my life partner and settle down and have my kids and do all over and do good things for myself. Not this social media. You people are dragging me back to these stupid things. You people are dragging me back to these stupid things. What I don't want to do, you people are trying to bring me back, and I don't like it, madam. I never know you. Do not know me. Bro, leave that yeye woman. No, sometimes Monica, 10 years mugu. Let me tell you something. Sometimes, man, you have to say something to them so that make dem know say you dey see wetin dem dey do. For them to know say you dey watch wetin dem dey do. You understand? This woman, I go play videos wey dey Aproko world, wey this woman say she don come and talk about Monica, talk about Lolo, talk about Ivie, talk about me, talk about Dion Osagie, talk about, madam, if you no get topic to talk, enter house. No go dey bring presenter matter dey come out. Na my platform. If I like, I put my shirt, I put my boxers, I put my pant, take do my live video. Na my platform. If you want to correct me, call me one on one. E get some things now wey I go do wrong. Unstoppable Lady Stella, she go carry phone, she go call me. She go say, "Collins Larry, if you don't know why, obe malake o. Malake e." Always get a delete video na buko kemwe. Even Gina, sometimes Gina dey tell me wey Collins. Baby, you don't even know ya any man. Many people dey call me like that when I no fit even mention their names. But if really you love me or you like me as your brother, as your friend, don't come out and do video on me. You have my phone number. Me and you, we are friends on Facebook. This is why I block so many persons comot for my Facebook now. The 5,000 wey I get wey complete for my Facebook, I block about 1,000 comot, abi 2,000. I just first block them comot. Because I want to change. I want to start a new life, a new beginning. I don't want all this problem, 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 problem again. But I go through Aproko. I see you dey mention my name, mention my Ero, Emioya, Ero, Bawati, Princess Ivie. If you have any issue with me, madam, talk to me. If you no see guy wey put you for house at your age, no be say I dey laugh you o, I no laugh you. I no laugh you. Because me myself, I'm not married, so I no fit dey laugh you. But if you no see man wey put you for house, so many men dey for Italy here wey wan settle down. So many of my guys dey here wey wan settle down. I can hook you up with one of them. Wetin you write? You say, Eis Ade, you say maybe she want settle down with you. No, if she want to settle down with me, see, my contact is there. She go call. If she call, I go study her. I go look at her the kind of woman wey I want. Because you know say me, I dey select well well. That is why I'm still like this. Like, seriously. You understand? I don't go with all those over syllables, all those fat women. Wey be say me to turn them for bed na problem. I don't go with all those kind of women. I go with women that have, you understand, that have the, when if you want throw a leg, you feel e go dey easy, you throw a leg go this side, throw a leg go the other side. If you want to say bring back, she go turn once, bring the other side, she go turn once, raise your leg, she go. Not because one wey be say raise your leg, she go, eh, eh, eh. Before she raise leg, you don tire. I no need those kind ones. You understand? Please just forget Gina. I too love this my sister. I see me, I just forget. Please just forget that Desperado, let us do our own. Okay, okay, no problem. But please, you people help me to beg this woman. Make I play some of the videos. We wey dey for diaspora, we wey dey abroad so, no be say we still too get, but the little wey we get, we dey use am dey assist. Even me personally. Let me check some other video. Let me check some other video from Aproko. Wait for dey mention different people name, different people name. Oh. Make this thing play now. I dey assist. Why this thing no wan move? Hi guys. Dey assist. Okay. Time for wetin? Let me check. Yeah, just check where she for. Make this dey load now. Aproko too, e carry me this video. I am disgusted with the things that happen. They start to dey insult my enemy. Now be one fair. I got. Oh my, this phone move now. The video, eh? Who dey call me? Hey, you one. Hello, mama. Hello, my sweet mommy. Oh, yeah, say, you want your speaker, oh. Ni want your speaker. Mo, oya we ye phone na, na we, oya je o get gbe won pe. E je o get gbe won pe na, la wo wo. E ke a to wo, a to wo wo mu, a ti ke wo wo mu. O we do. Okpia na o, a ti ke wo wo mu, a to wo wo mu, wa we live video back on this. Egbe wa wo me je, eru doni. Omo papa na tie princess, whether Princess Ivie. Omo agegbe oko me, Aproko mo video me, mo video, omo video ge we colleagues, colleagues. Many see your egbe wo. And then you tell him, no, Eze yo, well, go meta mo we opa. We are doing moko. We are doing the bomb moko. Even the frustration human being here we can mu. Egbe ni. Eni ya gbe ki opia. Me no ni ye we awa mo wa, o wa kun gbu e soto. Me no ko ni ye. We ga mu e. Iye kun gbu e soto. So egbo ere nu gba mu du gba mo ko. She's frustrated. A frustration of boy. Wo ti wa gbe alo wa fi pon ye gbe o de normal. A gbe alo fi pon ye gbe o de normal. Eh, ya. Akeke nu we. No. She's frustrated. She wants to be popular by force. When government when God sent family, popular, in my own. That is why I must measure that name. Because a nini on here ya grow. You know? And you know, if you are my baby, you are young, you are young advice, young advice. We don't want to watch him like any fat man here. Ye tell ye advice me for na mo ti e advice over. Ye advice me for me. Who is she going to advise? We no need ye. Ye we no need ye we ni me wa ye na. E boy no ni ye me ti advice me. Because if you don't pay ni e carry ye no wa. E ma no we ya da me ya. What we ti ya advice over. There, I don't even know what to call those people. I don't even know. Ọmọ no care advice we kun we, u kun we so to. We kun we so to. Ọmọ no we ma se, we will not do advice we. We that we who in short, when me ye na. Egbe ma wo ko ni, he will not do advice me. That means I'm stupid. Huh? Emma, ni advice, I don't really know. Ya gwale view, I don't even know what they are even saying. Na la view here. Eh? Eze yo, eh? Eze yo, ye. Wa see, no wa do, wa see, eh? She's frustrated. Oh, one of the way, ume no itunu na. No itunu na, when anybody, no marry me boyfriend, no they will not all live video, yeah, go throw away. Most of them, yeah, go throw away live video. From there, yeah, go, I mean, all that telling, yeah. Yeah, go, I mean, all that story, yeah. Because I'm not real live video. Any boyfriend, that is what you must know. She's looking for boyfriend. Oh, yeah. So we want to see again. Ge ko agwa le boyfriend iwa. See I, eze yo eh. One. Where's it? Where's it again? Where's it? Eze yo eh. See I, Omania. Okay, yeah. That is my Iyowa one. My Iyowa one. But before I go rest, me I play. You get wetin I wan show now. Mona know say no be only me one she dey do am too. If I show una finish, then I go forget about her case. I wan just show now. Me I screw go up. Because as Abroko dey carry her video every day, man, she just come dey happy. She dey do the video, dey do am, dey do am, dey do different, different video every time. Dey mention different people name. Later, she say she dey go work. I go work around 5 o'clock. I close, I close so, so, so time. I'm a busy woman. I'm a working class woman. And I'm this, I'm that. I'm the other one, I'm the other one. You are busy woman. You talk rubbish on social media. Nonsense. Wa gwale, wa gwale, mine gwaluwa. Which is still talk to here now. The program in Wala, you people should share this program. Do what the tag Lolo Keke Monica wa tag here. Okay. Because it's getting out of hand. I'm gonna go wa go. Wa lo number 6 wa. Okay. Wale, since una fit throw away una 10 years relationship, e no matter to una. Una come, me give my sense. Since una too no get sense. Why value sense? Who buy value the money the bottle? Why say? Okay, atu won. Kuwe, Monica le no no. Wetin why value the one money? Okay. This picture. I beg, I don't know this lady wey they call Avielele because maybe na me go come cause last. I want your quick quick treat that girl matter because the way that girl dey go, e dey vex me. Okay. I believe say she. Those civil society organizations. Wokpa ekan, ugwo na gwan, ugwo na gwan, ugwo na gwan, ugwo no pa gwan. Wokpa, I know wetin you dey talk na rubbish, but you feel say na you talk pass. You feel say na you talk pass, na you know pass. Only you want talk to this, talk to the other one, talk to the other one, talk to the other one, talk to the other one. Only you want. What rubbish? Before I mention my name the first time, I not talk to you. You come out again on me. I not talk the third time. There you were waiting. I take anything from you. I take anything from you. I dey support John Osage. Yes, fine. He's my brother. He's my box. If I dey support am, e no concern anybody. Anything wey I talk for my platform, na my platform na for talk am. Many people talk for that matter. Why e come be say na my own? Then this one come dey do video, do video, do video. If I do the first video, insult my enemy. You do the second video, insult my enemy. You do this third one again. I say you wan give me advice. You wey wan advise me, you might advise say boy. You no fit advise yourself. You wan advise me. Me wey be say I be man, you na woman, and you come forget say na okwo or mola or moelokpia. As I dey so, even though say I never even settle down now, but at any time I want to settle down with 18 years old girl or 20 years old girl, I will fit do am. You understand? But you as a woman, if you reach 40 now, menopause go fit just kill you one side before. Beg, I don't want your talk. Call this Abroko na blogger. He gets rights to blog anything. Yes, yes, Bridget, Bridget. I no get issue with Abroko. Abroko, they are my lovely people. Just now say maybe na because Abroko dey carry her video, na make she come dey talk anyhow, because maybe she will say from there she will get popularity, or from there she will come get husband, or come get guy wey go come dey toast her. You understand? Pancake wey dey deceive her, that pancake, very soon if you put pancake for head, e go fall comot. As you dey put am for head, e go fall, e go fall because your face don skew finish. E don skew. Only you want to say you come give person advice. You wey dey advise person, you no fit advise yourself. You wey dey advise person, you be like four person for chair. You make gbi. Even Avelele, when you dey laugh, Avelele belle big. You fat pass Avelele. Na only belle na Avelele get. Avelele no get, e no be like five person. Na only belle na Avelele get. You understand? Na only belle na Avelele get. Me, I no go talk to you. I no go insult you. Avelele, or Ikowe, Ikowe, na be Avelele. Me now, I wan just dey pump Avelele. For you to open your mouth, insult me three times when I no call your name one day, I no insult you one day. You say you dey watch me for live video, make you no fit carry phone call me say, "Bros, see where you for wrong o. I no like this, I no like this thing." Only you one. You even still insult Suzy Suzy. Insult Mama Boy. This Mama Boy dey talk this thing. Make I play where for insult Mama Boy enemy. I dey come. Make I play that one. Where? You wey say wan come pursue people enter house. All of us go gather pursue you enter house. We go tell you say you come meet us for this live video. You go still leave us here comot. I dey come. I dey come here. Make I find that one. Make I find that one. 'Cause all of them dey Abroko here. Make I find that one, guys. Una just come out. Person wey no even talk to una. Person wey no even insult una. Una just come out. Just begin dey talk. Dey talk about the person. Let's know this one be. Oh, na here. Wait, make I find that one, guys. Just hold on for me. No, no be this one. Ah, I be first see that one. Wait for. Where she for talk? Yo. Just I never go. Be me. They don pass that one just now. Yeah. Wait, I think I've passed it because of this rush rush. Let me check slowly, slowly, slowly. Just hold on for me, guys. Please let me check slowly. Hi, Mami video now, order me, oh. Mami video now, order me. If I no see this video, e go pain me. E go pain me. 'Cause I first see am that time there. If I no see am now, e go pain me. Wallahi. Wallahi. This one no wait for talk to me, na be this no. No wait for talk to me be this one. That I didn't invite any person, you know. Na wait for talk to me be this. Thank you, darling. Thank you. Thank you very much, Bridget. Thank you. I really appreciate. So, thank you, guys. Today is Sunday, which we all know. So, this guy, for God's sake, you know say he come out last week. Come dey talk, dey talk. I come dey look am, you know. No be genocide, the one dey call Collins, you know. So this message, I want advise Collins, you know. No be this one I dey find. Show me the one wey I dey find now. Ah, why this one come dey come two times? E get the one. Abi na be this one? No result, penalty. Wa gbe wa let go. It is a go. Awo gbe gbera we don, awo gbe gbera we don, ni na we gbera. Then a lot of Monica wa dey because agomo gwan bo gbe. Wa dey. A lot, but what the Don't know. No be this one. Peter say she never see am. That first day she just come out. Come don't get for me o. Video. Mami o. I no see that video. Put am for side because of this boy picture wey I put for there. You no let me put this picture. Abeg, I no know this lady wey dey call Avielele because maybe no, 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 no. Shai, Sheze. I don't see this video. I don't see this video. Ah, mamma mia. I don't see this video again. But na Brokoya for first see that video just now na. Wetin come dey sup? Hi, Chase. Shy. Shy, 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 shy. Oh, shy. Blessing na be this. My own contribution because you know they know everybody. Good afternoon, everybody. They don't hear. Yeah, I want just to put my own contribution. Comot there, no be the one you dey make contribution. The contribution, oh, I wan insult you. Be like say na him be this one. Abeg, una keep comot for road jare. Which kind ashawo thing? You know that one, no, no, anything. Abeg, una stop all this nonsense thing. Una go get life. Una dey talk, una dey talk wetin people go hear. Me no go rest. Presenter Mumu, na me and you get Facebook now. I don give you 24 hours. If you no shut down my Facebook, Ogun back your boy. Ige o ipe do si do vi we bae. We omo na we me me vi me. We chama me ni ya wo mani e. Ima se ti gbe. Iye mi agbe eswe. E no gbe iwe. Yes, me sure ri bie. You know why she dey talk this thing? Because you no get. Person go talk you for Facebook. See wetin she dey talk man for mouth. Woman, woman. You go make sure say you go kill the person pikin. You go make sure that person no go born again because we own we gbogo one. Bridget, I don't like that. Don't tell me that I must marry her. I don't know her. I don't like fat women. I said it before. I don't like fat women. No be say fat women, as in all those overseas boss, all those big, big egbedin. I don't like them. Me, I dey no dey play. Me, I dey no just dey play. I like my. I explained this thing before. I like my women. So you understand? Even though they still get body like me, as my body just still be. So don't be all those one wey be like me, like 10 or 5. No, I don't do all those ones. All those ones na work for bed. I don first explain just now. Me, I no go back again. Let me play the video. Because of no gbe, so that the one make now kabo pepe una. No di je ye juwa e. So that all tomu wa. No ba lati wetere. Why you take us? Edegi bi edegi wo. Awa nu ya dog bina na ti wa kam gone wi ya yin wa no vi yin la dia. Ma bege. Wa eko wa ni wa ya. U gba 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 lele ma ti so e. Ọmọ na te me jo egbe. Ọmọ mi me je wo na te me yin me gbe. Ile lo e. Ihe kene, ihe kene ya. Okay. Na Mama Boy, na she do video concerning Suzy matter, which we all see. Iye boy na be like na she come still answer you now. You say nobody like you, this, that, that, that. You wey dey say person for social media, you go kill the person pikin, you no go make the person born again. You go do this, you go do that. Like say you be God. Like say you be God. Okay now, if Mama Boy come come out tomorrow now, she come answer you. You come dey say this, that, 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 that. People wey no find you, only you and you dey find all of them. You go insult this one, you go insult the other one, you go insult the other one. My dear, people wey dey do things wey you dey do so, at the end of the day, na shame and disgrace na dey enter their body. As shame and disgrace enter Monica and Lolo body so. Yes, I need to tell you the truth. So let me read this comment. Let me read this comment. You say na this the same Ivie dey tell Ivie Nivie make she no dey swear for people children. Yes, yes, Elena. Okay, okay, Bridget, you say make I share this live screen. Thank you, thank you, thank you, thank you, thank you, my dear. Do you understand? Jeniana adie begwe. Umana huni mwe bogwe. Okay. Wa we we bu usa. Okay. Iwe. Iwe we abado bully me, we we to ya bully me. Ime gbegbera imi. Wa ime se ime. Ime gbe imi ni. Okay. And we bully Emma. What have I done to you that you are talking about me? Where you dey bully people? You dey say if person bully you, well, money, who beg where I mean, or you be who, who you be beg? Are you Mona looking at the top for all this live video because una no be God. If men were God, if men were God, please send play, send down the rain for their head. Yes, that song was done by Majek Fashek. Send down the rain. I go play am for am. Mo play. Gbegbera imi wa re imi ni ya gbe bai. Wa ti agbon ya we u gbe jam won. To lie against somebody on your bully. You know, mama, who go where? The next thing, one come talk, wetin come vex me. You say you go play my cassette. Oh, girl. Oh, gosh. Me, vie. Abo play my headset. Abo me do abu be live video na me. On you say now we are quit. That is why I say I want to quit. Because I wan make it no you say, my brother, if person no advise you, advise yourself. Because when we start this live video things before, even before I enter, people wey I come meet, people like social media president Prince Eddie Murphy, people like Lolo and Monica, Ivie, who again, Enogie. Before they start to dey hear about me, oh, no don what I do for inside house. All those people now come meet that time, like Africa Jama First Lady, this woman Kakabo Kakabo, who again, Princess Ero for London, who again, and few Stainless and who again? Oh, now those ones now come meet that time, like Mama Okpaika, Lovely, who again, and few others now come meet that time. Kakabo Kakabo, you understand? And few others now come meet, and that time B and B, yeah, B and B, no, the others will now come meet. That time, the kind of saga wey we dey make, that time that be real saga. It's real saga. Saga go dey hot, everywhere go dey shake, everywhere go dey shake. You understand? And as they dey quarrel that time, now they come and say, my name is Saga Must Stop. I want to stop all the saga that is going on on social media. Now from there, I come dey hear different different call. Bros, without saga, we no go eat o. Bros, no try wetin you want do so. Bros, no try. Yeah, man. I'm sorry o. Don't be say I dey eti for our wow, but you are when you want to take here o. Bros, no try am o. You go change that your name o. Which one be Saga Must Stop? If saga stop, wetin we gain? You no know say people wey don first die for river of this social media. Yeah, now I say, eh. So if I wan come talk that Saga Must Stop that time, before when I new come, I say Saga Must Stop. If I wan come talk am, I say Saga Must Stop o. I go come low my voice. Next year, that president come take dey call me. He go say saga saga. Na that one dey call me. Enoge go say a saga no me swag. You understand? Now they come dey call me that time. Then from there, we like saga. Yes, that is why I leave una with saga. Me, I no need am. I no want do am. I no need am. That is why if you don't talk to John Osagie, e no concern me, concern you. 100 years to come, I no know you, you no know me. You understand? And when una come dey talk to am, na e be like say if una dey talk to am, una dey shift my womb. If una dey insult that man, una dey shift my womb. So my body go dey hot. Let me dey come out dey insult back. No be say I get any problem with any of una. I no get any problem. You understand? I no get any problem. We all na Nigerians. We all, we know say me, one thing I know about this saga, say if I insult you today, me and you fit become friends tomorrow. As I dey do my video dey finish, I no dey think about you again. Or why we fool? I face another thing. Na another thing I wan come dey do. You understand? Because as a young guy, wey dey grow up, I need to achieve many things. I need to move on to places. I need to deal with my families. We dey chill. Like on Sunday like this, I'll carry my kids go garden. We'll still go play around, still go play. Maybe before I go come for work, my wife don cook. E don cook better food like pounded yam and egusi, like fried rice, things like that. You understand? I go softly sit down. I go dey soft. You understand? I dey think about many things for my head. Star Mercy Orwe, I must greet you. Your womb, like, you no fit understand. You no fit understand. So that is just it. I get many things, like to get better work for this Europe, like to achieve things for house, like to take off my family back home, like to do, you understand? Not be all this today, oh, and I so go kill this one, I told this one. No, I no come for this. This one no be why I come out. This one no be wetin I wan come do. As I see am say I come, I no fit stop una from saga. I leave una, leave una saga. Una carry una saga dey go. E no concern me, concern her. But if you talk to Dion, I go come out for you. That is just me. If you talk to Dion, I come out for you. If you no talk to Dion, e no concern me, concern you. I dey my lane, dey your lane. You understand? That is me for you guys. That is just me for you. I know say sometimes Dion, if you see dey kick table or you go break table leg, not just throw away your eye, throw away your eye. No talk am, leave am. Throw away your eye, comot for, just leave am. So that is for that. For this Princess Ivie, sometimes I dey reason say most people wey dem dey call Ivie, no be all Ivie o. Most people wey dem dey call Ivie, or most persons wey be say their name don start with V or something, their head dey always dey, e be like say one knot dey comot for their head. E be like say one knot dey comot for their head. That is just the truth. Believe me or leave it, guys. Believe it or leave it. Just look this one now. The former Ivie wey we first get, we dey try to pet that one, to make sure say that one, she stop all those things wey she dey do, to make that one still, you understand? This another one now, we just still come out now. Ogo na man have a gbe. Ogo na a man have a gbe. On have a worst say. Go see look the other one now when they say na Vera sister. Oni wa have him. Look this one now wey come out now. Avialele now. This one now just na thunder and lightning. This one now dey strike. She just dey strike. She just strike. This one now dey strike. So look all of them. All these people now wey just dey come out, they just need popularity by all means. They need fame by all means. They need viewers by all means. They want to, even some of them want even naked. Throw away their shirt, throw away their pants, throw away everything, show for live video, make them for popular. Where we dey go, we no know. Where we dey come from, we no know. Una come forget say, if person die now, if person die now, e no dey come back again. Eyi dey gbe dey no wuwu ne, no kpakpa ne. Wetin go profit us if we continue like this? If I talk for my live video, you no like am. Yeah, yeah, boy. My mommy is good. I must greet you, ma. Obokian, yeah. Obokian, you understand? We wey dey do am eken, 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 eken. No be say we no get sense. No be say we dey fear o. Nobody come with two head. We no dey fear, but we dey look am say, ah, wetin be all this nonsense? You talk finish. You know how many times they don come. See, let me tell you people the truth. Let me make one confession here. That time when I dey insult, dey do many saga that time. Sometimes in the night, I go dey sleep like this. Fine woman go just come, she go open kpekus for me, me I make love to am for inside dream. She go open kpekus, make I make love with am for inside dream. E don happen to me. Sometimes they'll come prepare food. If you see the kind food wey they go prepare for that dream for me, oga, oga, uwa ruwa wewo, ude. Sometimes na pinch, they'll come pinch. I no go sleep. Only man go dey shout inside my room here. No be person tell me say, oga, you no go pack well. May you never born o. You no get pikin. If you just die now, na waste o. Pack well o. Na make una see sometimes I go shocking myself. I go shocking myself. I no go come out. I no go do video. You understand? E come reach the extent wey come be say I no come dey show my face again. If I wan do video, I carry that person video like this, dey show am. I no dey show my face again. I come dey hide. Because this live video, e we no ma emi. No make me be live video. Other way, I go beat you, I go kill you, I go do this, I go do that, I go, ah? Edogbuwe a, Edogbuwe a. I buwere va son, I do gbue, they go beat you, they play you better playing. They go break, you go see all your body, you go see mark for all your body. They don do am to you. You don chop better gbolo soup and pounded yam for drink. When be say they go break all your belle, go swear. Where me ah? Where man, we saga, we saga. Iye, ko ye si egbele. We te we ma mi ni ya o. O man ni mo ni ya we saga. Huh? Eva, Eva, oh yeah, you say you go make love now. You go fuck them well well for that dream. No, my sister, all those kind ones no dey make sense o. All those kind wey be say you don do finish, if you come get up, you come see yourself say, "Man, you don soak." You don, no, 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 no. All those one are useless love making. You understand? I love it raw. Raw, you will be with me. Ehen, we go do am. I go see you, you go see me. No people wey I no know. All those people wey be say no. All those kind ones. You just take the grace of God. You take the grace of God. You understand? You take the grace of God, guys. If you just say na lie, ah, e dey pain me say no be the time when social media dey hot. No be all these people, all these new live video producers take dey come out now. That time when Monica be Monica, when Lolo be Lolo, when Ivie be Ivie, when social media president be social media president, when all those people be there, when Stainless be Stainless. You come out, say wetin? Wetin saverere? Who saverere? You come come out, come measure their name. Oga, those people, they fit enter live video because of you 10 times. They fit even enter from morning till evening. They'll comot for YouTube, they'll enter Facebook. They'll comot for Facebook, they'll enter YouTube because of your matter. I dey roll for floor. No, no be lie o, if Yekpekus, no be lie. I dey tell una the truth. Na wetin me I witness o. I no know wetin una witness o. Na wetin me I witness o. You understand? All these people that time, they go send, na just €50. They'll send am go house. Go take find your background. Go take record your family. Go record, go carry your mama picture, your papa picture, come put for social media. No be this time when all of them dey fight theirself now. When Lola and Monica come get quarrel, they too dey fight theirself. This time, nobody get time for una now. All this new live video presenter, nobody get time for una. No be for live video, no be there for carry Bishop Baika enemy. Go give Minister to, Minister to kill her, kill her enemy. Na for this social media. No for this social media, no be there for put person inside coffin. Put am for inside coffin. Na for this social media. Na for this social media, na there for where person mad person cloth. Social media now, no. You understand? So me, I no get power. I no get strength. So who know Princess? Princess, wetin dem dey call am? Princess, the new live video presenter, Princess Ivie. Mona tell am, make she leave me alone. Mona still help me tell am say, if she like me, I no dey do all those kind big, all those kind fat, fat, fat people. You understand? Make she go work on herself. Make she reduce. Make she be like me, or make she reduce pass me. Ehen. Then me and her fit rapport. Me and her fit talk. But as she just be like, oye gbi, oye do. Madam, no. So just fix, make you and Avielele. Because only Avielele, only be mago boy. Only be sa. Me we to ere roni osalo. So that to tell now, God win. No one is greater than God. Yes, no one is greater than God. Yes. No one is greater than God. That is true. You say, I get one beautiful presenter wey me dey always fuck for dream. Great man. Okay. Me, I no know say you get one beautiful presenter wey dey always dey fuck for dream. Okay o. Okay. This one say, Erio, na you dey talk. Yes, na that Erio. Okay, na Erio family na she be. Yeah, I never even know because that time when I dey house, I was, who dey send me request? Let me check who is this. Come in, come in. Erio. Okay. So na Erio family, na she be. Now, you want make e be say because of you, dem come dey throw mouth, go dey give Erio family, abi? Abi? You want because of you, dem dey throw mouth give Erio family. I don first tell you now say if this one wey send me request is not coming, you send me request, you are not coming. So if you have my WhatsApp number, you can call me. Not because, not make people come dey call, if you go dey throw mouth, go dey give. Because Erio family, I know. I work with Sapama No Molest that time. You understand? Sapama No Molest was a great guy, was a great man. So no let people come dey because of you. Because say you dey find husband, or you think say they see husband for social media. Now you come say you want come talk to presenter, and you want talk to presenter. Na our body, we wey don dey ground before you come. Na our body, then you want for start am. My dear, you just thank God say nobody get your time again. Nobody get your time again. Nobody get all this una time. Because na time wey dem get una time, una know wetin, una know wetin, don for don come cook pounded yam for una. Cook pounded yam with better ogbono soup or better egusi soup give una for dream, make una eat. Then una go know say no be I dey call mama, no be say dey call papa. Or una come see better cassava for dream, vandalize una. Or they come play una well, come format una ear, format am well. Then una go know say that commenter too strong o. Okay, that is it. So before I end the live video, guys, okay, Esther Emade, you say nothing wey person no go hear for social media. Okay, no, that is just my experience, guys. I have to say the truth. Even to the extent wey be say me and social media president and Enogie one of Germany, we come get an agreement. Wetin be our agreement? Na be this. If una no wan make we be friends, make I no dey insult una again. Make I no dey talk about una again. Make una no dey talk about John Osagie. So person go just carry person matter go give obo because of live video. Yes, so my sister or my brother, I no know get that fake account. Yes, so e dey happen. I know I just say idiot. All of una fake account and fake name. Una make me dey laugh. It happens. It happens. You understand? So now, as I was saying, guys, we come get agreement. Eddie Murphy, great man. Okay, that commenter too strong o. So we come get agreement. What was our agreement? Say, if una no insult John Osagie, I no go talk about una. I go do my own. Now they say, okay, fine. They no go dey talk about, they no go dey insult John Osagie again. Could you believe if something dey happen, social media president wey don dey do live before me even come, he must call me, go say, "Gemi no we sunu na bi me, ya ve gwan we pala wo lao lao." Wa handle bo we gwe gwan ero vi o me ti wa gwan polite way or message or ya tie no tie we or things like that. Oh, okay, oh, okay, no problem. Na so Enogie still be. You understand? But sometimes wetin dey vex me or wetin dey make me I no get the quarrel na when if Enogie start you, I know say social media get spirit. But if Enogie come start you, you come see do am, you come see do am pass I suppose to take do am. So that make me I dey get some issues. So I thank God say now we the guys wey social media, all of us don dey come together, don dey love ourselves. You understand? Sharon Sylvester, no be lie o, e get one beautiful presenter wey me dey enjoy for dream. Okay, okay, that one na your own great man. You understand? So that is it. That is how we all don dey come to conclusion. We all don dey love ourselves as the main presenters. If anything dey happen, we dey call one another, say, "Bros, how far? Epadomo, ogeme ni amuri, ogeme ni awuka gwan yo, ni gwan yo, abi ni egwan yo, this, that, that, that." Why you dey beg them? No, Star Mercy Orwe. Let me tell you something. If women dey fight, we wey still be men go still dey fight. E no make sense now. If all of us just come dey fight, who wan show us way? If all of us dey fight, who wan show us way? So if the women dey fight, we the men na suppose to dey settle them. Dey call them say, "Women lare, warrior, na you wrong, na you no wrong." So, but if all of us just come dey fight ourselves, the men dey fight, the women dey fight, where we come dey go like that? You understand? So that is just it. That is why I come tell Princess Ivie, make she leave me for waste. If you see my video, pass am. Because only you one na be the right person now. Anybody wey do video now, all of them dey wrong. Only you one na be the right person. Only you one na dey right. Your own video, you no dey wrong. You no dey wrong at all. You dey right. Carry am, but leave us alone. Make we dey do our own. Make you dey do your own. If you no get topic, no use my name take come out. No use another person, no use other presenter names take come out. Sometimes, if I no get topic, I just dey inside, or I no even come up for social media. I just dey inside. You understand? Or I just dey with my friends. We dey flex ourselves. I just come up for live video, just the video and things like. Na so one my life be. I just want to soft dey go because money wey I get, no be for native doctor. Na for me to tell mama say, "Mommy, take, go buy fat chicken, big chicken, go buy goat, kill am, dey enjoy," because they say na when papa or mama dey alive, na you go feed them. No be say I come give am say, "Take go native doctor. Make person wey me and I gather quarrel for social media, make e for no fit do me anything. Abeg, go native doctor, abeg, go pastor." No. No, me, I no fit beg any live video presenter not to talk about a bad person. Their talk is meaningless. Okay, you understand? So the small one wey I get, I go use am take dey soft. As I dey hustle, dey hustle, dey hustle, one day I just sit down, just see call one or two guys, bro, mo sit down, mo just still flex, mo just still eat, drink, everybody just still play music, happy. Na that kind of life now I dey live. No be life of me and you, I no know you before, me you no know me before. I come get your bad belle for mind. I come dey reason say this woman insult me, this man insult me. Those one na bullshit now. Those one na bullshit. Princess Ivie, please leave Brother Collins alone. Na beg we dey beg. Yes, abeg una help me beg am. Sharon Sylvester, God bless you. Bridget Anthony, you say, "Bro, true last week na enjoyment you dey." Yes, Sobobo Master. Yes, Sobobo Master. Yes, Tony Joy, you say, "How many you go fit beg?" No. You know, like my boss normally say, he go say Akugbe or 18. You understand? Akugbe or 18. So I believe am. My platform belongs to John Osagie. John Osagie is one of the reason why I dey live video. Yes, he's one of the reason. Because if not, I have no business with live video. He's one of the reason why I dey live video. That is just it. So I respect him so much. That is why I no dey do any shit. I do things. I run things. Things don't run me. Because if I talk now, they'll go dey throw mouth, go dey give am. That is why I dey look wetin I dey talk. Because if I talk, if I just talk now, say, "Hey, hey," they'll say, "John, no, hey," no, I no just want. That is why I also be pack way. But this princess something something, her own don too much. Three times video for only me. Diagi were, were la di aro vi ogiame. Ima we de, oma me de, mama mi egbe de. Wa like him, uti him, we like him, come, okay, go and do exercise so that you reduce. Then before you come to me, then I can bang you very well. I can bang you very well. Yeah. So that is just it. So before I go, let me say this thing. Or let me read some comment before I say what I want to say. Okay, the more you dey beg them, the more you dey beg, the more dem dey raise shoulder as if dem be better person. A star Mercy Orwena, unu we no be je. Your mouth get as e be. You on your own, your mouth get as e be. You understand? So the rate of gay, as in man to man in Nigeria is on the high side. Could you imagine this happening in an Aduwawa today? Aduwawa has it. The thing strong o. You wan marry for dream? No, God forbid. Sharon, I no wan marry for dream o. God forbid. I wan marry physical. If I still get the woman, I come still show una. Say, this is Mrs. Collins. This is Mrs. Collins Osagie. No be backyard own. I go carry her come front. I go show una. Then from there, I go still engage am for una present. I go still do marriage for una present. So that is just me for you. Then after then, I go close my platform, because by then I have more responsibility. Because by then I'm not a family man. So social media no good for family men. Social media no good for married women. Social media good for singles. You know why? Because if person, because of me, insult my wife or insult my children, man, I no go like am, go vex me. Go vex me, you understand? So, may I play this thing before I come out, before I end the live video. Because this thing is, whether na ritual they do now, wetin they do nowadays.